Winchi Pu Van Thawng cu nihin August thla ni 28, Zarhpini ram Indianapolis um a chungle sinah dam tein a rak phan tiah CCN nih thawng kan theih. Keimah ka min cu Lydia ka si. Phanmi hi Pu Van Thawng a si. Kan hnulei ṭam ah khan Chin State cozah ah khan Agriculture Minister a kan ṭuanpiakmi si. Atu ṭam ah hin Thantlang peng in Hluttaw ah Chin cozah Parliament ah kan ti lai cu. Chin Parliament ah khan member pakhat a si ve. Parliament MP a si kan ti lai cu. Le tutan hi pei ah atu le Sonia puai ah kan van sawm ve i Pathian nih zaangfah i hong visa zong a van ngah le atu hi a mui kan hmuh i kan i lawm ngaingai. Ka lawm tuk ve kha, ka lawm tuk. Bantuk in Pathian thluachuah kan van hmuh caan, lunglawmhnak kan van hmuh caan ah hin kan mitthli tla tung. Ne, nihin ni ah hin hiti bantukin America timi hna cu kan zan mang manh lo bak si ko cu mu. Atu hi kum 64 ka luan, 65 chung lut ka si. Le hi kum hnu hna i hika America ram kan pa Steven pa lawng phak ding i kan rak ruahmi si cu. Kan pa Steven pa lawng nih phak khawh dingmi khua le ram kan timi si. Cu ka bang hna hi ti bantuk a vai ka chiatu Bawipa min thangṭhat si ko seh.